Hallelujah. Hallelujah. Anche dumedise o se ngwa letsatsi la kajeno nna ke moruti moratei sekete ke tswa mane motseng wa Zambela Sasoteke. Hallelujah. Ke rata go leboga modimo haholo ya ntimeletse gore ke fitlhe tulong ena. Hallelujah. Ke thotse molaetsa ona ka laboraro mara ka bona modimo a etsa tsela gore le go kgona go fitlha kwano. Amen. Ke ratang fela e tloga batho ba mo ba se ba buela pula le mati le ba go ba sa batlo mamela ba lo tlotlela hole le se ba etsa mona tsa itsuwa le mhlang go hlaile tsa bona sa o sa e batli he no ska etsa batho ba bang. Amen. Tsa le shoka pele le lefuko bana go sa le hlompha re nga mene ka ofela. Amen. Ba di ba tlolwana ba tla re Tue, ale kita watla tsa example ya bolo batho ba choose ba tla tshwara hampe mara a ke ka sa tla bua ka bolo ka la tswa ni sa ona ni se bolo ba pola ke ba bona ba hutra le tue ke rata lebu kore le ha o ka thwe motho ona ke Leo Messi la o ka ke Ronaldo half we phala kana go ya papadi half we watch so e mo bolella fela hore nako ya papadi le taulo ya yona ha yo we ene ha phala illa ina ka ba wa jua ka pa wi ene hona le nako papadi fele lona ntse le batla o tswela ene skimi ha se setu ke di player se setwa ke coachara ene ke yona e decide hore go substitute wa ma ene hona le utswa motho re kwatile mara ha no mo go ya e pala e pa re mo rena ha o rialo. Hallelujah. Hallelujah. Ntho e kokobetsa motho ke lefu. Ha o bala mo Ekelesia 8 verse 8 ire motho hana matla a o thiba moya ho laola e ga ke laola le letsatsi la lefu lefu ke lona fela le ka etswang go hlapiswe le ke motho mo hloile lefu le ka etsa o apeswe ke motho mo re ha ke batlo mmona ba tsatsi le o sa bone le go teng bophelo bo yetse ka bo powerful e re ke re la ka ba dutse mona hore ya ka skete nna o la bona motho a tshaba serame a re ha o ba ha tsela fela o ba snacks maka lefu le ka etsa o dula fridge mbeke ka ofela o sa tsebe le go a bata ha ona matla la ka bona le chelete mara ha ona matla haide batho ba ne ba na le matla bo Michael Jackson ke be ba sa shwa kasi moya ha o tshijo di chelete nna ke batla go lona le ska la ikutlwa bohloko la bona le ntshone le tla yetsa a le na matla hona le phapang bakeng tsa bokgoni ba modimo le bo modimo ba modimo. Hey, it's too deep. And that is why thapelong ha o the ntate wa gona ere thato ya hao. Amen. Ene thato ina lo bakela mathata. Ke ka o bona ne ke le fula la bua ka tsholo. Ke re ha modimo a ka o tshepa ka ntho e bohlokwa o dumella dintho tse bohloko. Ene le utlwelela go tshepa modimo o a mang le mang mara go tshepwa ke modimo a se papadi e re na mene ka ofela Jobo o hlaile le pera sa feba modimo a latile Satane a go bone Jobo modimo ha ka o tshepa o betcha ka wena o le ona la ka kena ka la difefo ha thibi se fela e re nga mene ka ofela e re nga mene ka ofela bana e re nga mene ka ofela ya o tshwetsa o like ba mo kwa ba o tsiba o mama ha ona maka amen le tsatsi le le fuli ko bontsha you are not powerful ene motho o tshipelwa 6 feet
o jawa ke batho ba 6 ka tsatsi la bo 6 and le yena o entswe ka tsatsi la bo 6 ho bolela hore 6 is the number of men 6 e bolela go bohlale ba go bo fella mo ha ba felletswe ke vei Jesu re nkgelle dinkgo tse kae The 6. the 6 ha o fihla mosadi wa Mosamaria Jesu wa monna ha o ka o ga ke na monna Jesu wa monna le ba 5 le ona wa bo 6 ya se wa hao Poso ya batho lefatshe ko batla ho phomola ka ntwe ba sa phelang ka yona Ngutlo ke se okay ke wa phe wa lo phomola ka khotso o sa phela ka yona amen Ego la batho le fulele kere o le molang ha o hela ke gona le lo tsama ke mafatsi a male wena la o traveler ha o fitla mo o Altambo pele banka wena ka check di banka e Luggage. banka luggage re nga meni ka ofela o sia thuthu mo o ka nna di shopo bankile thuthu o bo tsama ka airport ka hona thuthu ka ntinku ha o palama mo palame ka wa tshwana le sesole beke nyane ba ka thuthu ya ka tlasa plane ba ka thoke ba tla go bolella mo o lo fihla teng o lo pakolla ntho o e pakwetse mo o tswang teng I don't package hamper blue. I chin go fly. Ring a medical fair. I don't package the floor. Can I packle lappy? How to tell Chata Baba to Opakela? How to tell about to Robalaka Opakela? It's actually Otapakul. So di paketse le ke botse batho ba bankere ha o no ka thodi pelo tsa bona le dintshemo be re di station mo be re kopa 1-1 go mo lo mwanke ya hae o no ka ibalia ya hao Luka 24 eri ona le bana ba babedi ba ne ba ya Emmaus ere ngabe amen motsamai so mosebetsi ba ne ba tsamaya ba buisana ka tse ba hlahetseng amen wa tseba go beke ka ofela no sa tsebe re bua ka eng re bua ka ntho le hlahetseng ere ngabe ne ka ofela a re founelana re botsana ka ntho ena e re hlahetseng ere mara ha ba ntse ba bua jwalo la ba Jesu ba ba atame thapelo ya ka le re modimo le atame haleluya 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 o re mina thoko ha o le teng ha ke hloke tsebo ka ntho tsohle hobane wena o ntekane ale ke hola boruting ne ke rata ho batho God will replace this with what? O tlo thola mosebetsi bo di mantshi ba ntse ke hola sketi o ke ke hore le bua la hletswe ke ntato bo ke tlo mo fa mosebetsi o sebetsi ya sentate you cannot replace a person with a thing Ya pastor. ya ba ke botsa mo di mo ke tla ha ngwana la hletswe ke ntato e kere a go mo jwetsa hore mo o tlile ntato ho ya manna ai ka re ka me ka ofela ene yo ke le hlono mama ku ke le hlono no rona ba sebeletsa modimo ya tseba mo shwela modimo la ka hlelwa ke lefu ngwana ha o la hlobudiso ngwana ba mmitsang Eloi la masabakata ho bohloko tsamaya le medimo ena lefatshe lena ntse ja ditjhelete sa tsebe lefu e renga mene kaofela ho bohloko sebeletsa batho ba tla o rua ka wena ba sa lahlehelwa bakeng sa be se re ka maqeba hae le bungana ka sebeletsa modimo ya tseba ba haleluya abasalimina thokwa sisulu angiwanadi amaneba wami uzowapholisa haleluya everybody hayi 29
e re ha ba tumela motho o mong a iketsa e ka re wa feta he o na le nako o tlo ka wa o tlohella o na le nako o tlo ke a rapela ntho ena ka ke kgutlela ho nna e re Bebele ba hoeletsa ba re dula le lona haleluya dula le lona morena hobane se le mantsibu ke ra shebana le dififilena o le siko aba sa le felle mo ke tsamaya o la sheba bangata ha re go fella le felle this is not the end of our story. This is just the bend. Only there is a cave ahead. Oh God. Why I bear more? Only what up? Tell us speed. There is a cave ahead. There is a divorce ahead. There is HIV ahead. But to Baba, Hasori, Habakati Basani, ko Hababa Fort. Chief. Yes, sir. Yes, sir. Aululu, Bana Lebu Fokolibo. You are the family, I get a little Namafu. I get a song of Namafu. No, I'm not chance to get in a very good black on. I simply could know if we face a Bushable Kamasu. Bana Lebu Fokolibo. Hana Akabata wait and in talk. Naguana Snabu. Abana le pibe bohlokwa go bona ba tla o jona go mara ona sna mashala ene dielo bonitse dia tu isle kwilitse na dia tu ha o buele staff bana ntotse sira setse di dia o kopanya hlo ha e ba ntate ho tsuwa enga ya botjha. That is why o thola o nyetswe ke ntate ba golwana le boyfriend because boy ya ni esa le rata banana e phapamiswa ke salad. That's too deep. Hey, that's too deep. That boy and the Salifaka in Pressa di Hole. Who naturally in the access. But another angle. How long about one nana alineti? Anasina, the father figure. How tola munna? That male figure. How about munna, a husband? You still need a man, a father. That's too deep. And that is why house I would see Musani to a guy who got a Musani whatever. Can Timo Sani, who will not that day, that's a bandian. Kalitila Yalo, who didn't that day, young sweaty. How who let Kalito halfway walk well. Iring a medical fellow. I mean, halfway who head over to another man. But who and how do you? Till I have a feeling, Yena, Kayon. I can't tell you so appeal. Why what I'm hooking Sakalakas? Haibel, Osan Marshi, Mohuki Sete, Momungile, Apila. You're a medical fellow. Don't ever let it move with the more. Society, Yabon, culture Yabona, contaminated. Culture Yabona,
e re jwetsitse o rona re dinku a re lle. 2 e re jwetsitse o rona re bontate fela ha re afforda grocer. It's good to be a man who provides, but what is it that you become when there is no longer income? Aibe untate fela ha o bula le matika le ngwele ha o sa tshwara le toing. Now our society are trained o udima jwa le monna ya batla bophelo a sina bogolo. It's too deep. And the society demand that you must be strong even when you are broken. They are escaping their reality. Because if you are sober, you must face reality. It's too deep. Yo. That's why na le bophelo bo se khubo bontate ba khona nka mshimane mo strate ba mo ise thabele ba mo nwise ma ha ka tona mshimana thabele ya sekolo ga ba contribute. Oh. Let us come back to our senses. Advice. How can fumana monna? How tsepahalla? Tsepahalla. Toye mo le nngwe. Yo o yetsang toy. Hona le motho ba tla mo yetsa ase. Hey, that's too deep. Hey. What you are playing with, somebody's praying for. Batho ba na le meti ha ba sa le ba ngata. Re nga me le go fela. Ha o tshwatse ha wane o tshware hantle. Batho ba na le di agenda. Batho ba kgona ho bolaela na police, batho ba bolaela na ntho tso sa di tsebeng. But ha o thotse motho a tshepahala. Swagalla. Ba ka le tshebon tate ba re. Basadi ba ba bona. Au mama ba tshwa jwalo, nna ke ba mamela ho ntate ba bua. Ba basadi ba ba bona ba. Ki di fridge. Nyatitse tsa bona ke di cooler bag. Because fridge pompetse ka mo ka tlu. E tshwere masala. Cooler bag e tsa maka koloi. Mara no mo bolelle mo tla o tuna cooler bag e tlo botsa go mosadi ya o ke mang. Lo veka he batho o ka motho yo ka o tshele. Ha o pula o tsa papa ka o itse o tswa ka. Ho tla fa e for ka mo itse na le bana ka. Basadi ba bangata ba dutse matrasing a banna ba le ba tsama matrasing a lefatshe. Hey. Hey. Wena o tletse matrasing ba go batla o dulela le terrasse. Ba o hloleile o tshepahalla o hao. Hey. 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 Ke ile mona o tlo tsidisa. Ba go bona le beding ya bona le tsetlamele lo. Baratuwa. Koloi yentse exoso ma exoso ya koloi ha ikatse. Exoso ya koloi ka mogao. Le ha koloi ya ho e ka tsuba wa tseba go gona o khanna because ha e fahle wena. Mara e fahla. O ka nna wa di etsa mara o sia bana le musi. Ai. Hey. Foot le 12. Kono sa mama beso. Le go tlo ba le ya bona ka na le tse ngata ki lwando ke kono o etsa mabakana kaofela hore modimo a ntse. Ene ke le bona ke kono fitla mama ke kono ba a tsia se ke tsona. Morena dula le e se le matsi. Bane ba mo tshepile ba jalo ka thaba ya Sione. Ke benya ba ya sisile. Ho ka tlala maru. Ba fihla difefo. Ruri se tswalle sa Jesu. A sena o sudu. Ke be ke le monyane jwale ke hodile. A ke so gone ya lokile. A lahlilwe ke Jehova. Matshwenyeho a ya lokile mona. A mangata haholo empa Jehova o mo lokolla hona. Kaofela ka tsamaya khohlo. Ka moriti wa lefu. Ke ka tshuwa. Bobele ha bo le bo. Hobane ke a tseba. Ore molopoli wa ka wa phela. Date ha sa phela mara molopoli wa ka yena
waphila uthi umhlabeleli wesizulu ngiyamazi umhlengi wami akalali alawuze lapha ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo. Haleluya, haleluya, haleluya. Abasale ngiyathokoza le ndaba yakhe afathile. Yore ke rate Jesu asuri ki qabanye batho ndaba yakhe afathile na uri ke rate Jesu le utsirisa baheso thabo abone nguye rata mina thokona ke akwala chief. Yes, sir. Uri siteng CD tate hasaliyo mara siteng CD. There is a well that you come even when you are not well. Isali ki itlhatswa teng. Hallelujah. Isali ki itlhatswa teng. Tse ke bina thopolo. Aba sa re bodibeng. Jwa mahlomola. Wa dilebo mo ke neng ke tibile. Ha ke tibile hanata. Ke na kwa ba poster. Mara ha ke se ke atimela. Jesu ang khopola. Aba se banana ke tlo hlanya. Ahlaha. Haba se banana koloi ya ka ya joa. Ahlaha. Atutubulla. Ka tsota dintle tsa hae. Ka tseba lona ka olla. Obane ke bone. Motho ya bone mohau. Ba o ka mogwa ka honong ka mohau. Ka ino nana ha bolaya abele tla ba abele. La o ka ntebedisa mosebetsing ha o no ba nna. You can copy the pattern, but you cannot duplicate the grace. You can steal my idea, but you cannot steal my grace. Hallelujah. Le tshwana ke tlosa ho le le buka le tla me bua le na tshi le bula ke ra ke le mo bula ke a connecta le na tshi le bo ngwana ka le fasile me la di full stop ha nta twa hloka la ke ba bea full stop ha o hlaba ke mathata ba re full stop ba re this is where the full will stop ha ba tse o modimo ha thola full stop ha I delete ngwanaka o enda one ka odimo ha o ka one we bea ka odimo full stop e affect wa iba exclamation ba le tshwara maka odimo Koba makatsa. Ene na mene ka ofela. Iko ba le bana ba re ha ba ne bana 2025 ke tlo shwa modimo tlo ba makatsa. A ko phamisa le tsore modimo ba makatsa batho. Ba le bana ba ka itshwa le matawa. Ba makatsa. Batho ba le bana ba ina ba ka ya fela. Ba makatsa. Basheshe bashe. Antiques. Oh, too deep.
Mokawena, Jehovah Mokawena, o se tshabelo sa rona re ka busetsa ho Jehova bane melemo yohle ya hae ho rona khanya yohle ya o tshwanela re bua jalo ka mo profeta Isaiah a re ne le selemo sa o shoha morena o siase mahlo aka ha bona Jehova ka le fulela la ntate Makhubu ha o kobela le motho ka ra bolata ha o ke bona le motho ka ra qwaqwa a re ke bone Jehova. We can see the revival even in the funeral. We can see the birth in the midst of death. We can see the womb in the midst of the tomb. Ke rapela. Ka be ke ntse phoso ka o tloela. O kena jwa lefu mo sna ya lehlotse. Lefu lena haebe o tsiba Metropolitan Funeral Cover le Old Mutual. Now can you are not covered until you take a police. Now can you house so you are not covered. Ring a medical fair. Who goes you Tiba or Sativic rest? The Haba de Utica Reke. Mahali Soka Reke Bodu. Never be confused by the premises if you don't understand the promises. Ala motshwane morena Jesu le fulena ke kopa bophele gore diskete ne ke sa tlo mmona go jane ntate wa ihlifa ska etsa mokito ntate Makhubu entse o bile se hlabelo go wena o hlabehe e bile se hlabelo wena o sa tlo kena le kereke mohlomong bophelo ba go ona ntate Makhubu o fetule kereke re lentswe la modimo le tle le fihle pelong ya hao ke bo shwele ka COVID o salletse batho bona hula le bona ba shwele wena o salletse o tshwana le enle o di perekisitse modimo la di kenya ke fruity. You were preserved for this day. You were set apart for this day. Batho lo kena le bona primary ba kae ha o tsebe ba bang khalo ba patuwe o salletse ha o betire o na le lebaka ene o sebakeng sa lebaka le e bo batla ke rapele lona phamisa le tsola o le letona ke batla lo sheba nna ke kwetse mahlo phamisa le wena ska sheba motho phamisa le tsola nna ke bona le tsogo modimo bona pelo ha re phamise matshware re morena Jesu buela udimo le modimo o utlwe re morena Jesu go utlwele lentswe la hao le fulena la ntate Makhubu ke dumela ka pelo ke bolela ka molomo re Jesu Kriste ke morena tshwara le bibi o tlatso le magopo ngola le bitso la ka kasheno go kenya hao ya bophelo ka Kriste Jesu. Okay, na re kopa bontate ba tlo thusa batho mele. Na re kopa o thola sefela. Thank you, Chief.